Tus cab ntev nroos ntawm no hauv tshav no yog Tub Mos Lauj tus, tus npau lais. Hnub no yog vas thib 6 na, lub 9 hlis 2020. Peb rov qab muab cov nyuj, me nyuam nyuj coj los xob nrau ua si na. Khub no yog uas Tub Mos Lauj tus yuav cab coj los nrau nrog Tswv Vaj Lauj tus cab tawm plaws li tim ntug tshav sab tim no nyob rau sab hnub poob tim no. Tus tim no yog kuj nrau zoo kawg kiag thiab na. Yog li no hnub no peb thiaj tau txiav txim siab muab ob khub nyuj txiv tub ntawm no yuav cab coj los nrau nrog tus cab rhe nrheev los tim no lawm. Cab tawm plaws los li ntawm no tam sim no ntag na. Cab coj los nrau nrog uas Tub Mos Lauj tus, ob tug nyuj no sib, thaum tseem me yeej nrau los li no na ob tug no. Tub Mos, Tub Mos, koj txhob riam tes. Tub Mos, Tub Mos, ob tug no mas nrau mas. Ua li na. Saib tus no seb zoo cas, saib seb zoo cas na, zoo li cas na. Thawb tus pem no, thawb tus dawb pliag pem no mus rau. Seb ntawd na. Nrau yeej pom xwb na. Peb xooj xais tsawv na. Seb zoo cas na. Ob khub nyuj no nrau haib tas ob khub no. Tus npaum lais ntawm no nrau tsis zoo li na, tus npaum lais na. Yog tsis zoo li kiag ob tug nyuj no. Nrau, yog tus npaum lais pem no, tus pem tus tod muaj ntsis, tod muaj ntsis xoob tsawv na tus tod na. Ua cas tseem nqhis zaub thiab cas? Tag kis no pub zaub tsis txaus heev na. Saib los lawm. Cab los pem qhov tiaj pem seb. Nplaum lo ntawm no thiab. Cab tau nplaum nrau rau. Nrau xwb xwb ob tug no, ob tug no mas siab ntev yam nkaus. Tso qis, no kiag, xa kiag. Nyuj siab ntev ntev a. Xa kiag, yog rau kiag ib khub, yog rau kiag lawm, yog nyom kiag. Ua yog plaub ya ntshaw tshuam lawm. Txawj tiag tiag li lauj. Xob, yog rau kiag ib khub lawm, yog plaub ya ib tshuam lawm. Los tim no lawm, nyuaj kiag, rau kiag ib khub lawm. Tus mas los hais tiag tiag lawm. Tau nplaum no nws nplaum ntau thiab nws tsis tau paub kub. Mas ob me. Yog rau kiag ib khub lawm. Txiv, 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 txiv kiag, ib teg txiv. Yog rau kiag ib teg lawm. Tej ua nws xa nws nws zoo nkaus li tshee tshee, yog rau kiag ib khub dua lawm. Yog txawj tiag tiag lawm, yog rau kiag ib khub lawm, ntxiv kiag ib khub lawm. Txawj tiag tiag lawm, koj thiaj xoom pub zaub mos mos los no na. Tsis pub na, npuab ti ti nrau tiag tiag. Tsis sib yog na. Au phab. Soj kom zoo siab koj thiaj ua los. Thiab no nws soj xwb, koj cia nws mam li ua, nrau nws mam ua mas. Tej nplaum cav, nplaum cav mas mas ho. Au mas, mas, au mas, mas au. Lwm kiag, yog rau kiag ib khub los lauj. Ib khub xwb qub lwm tsis kub mas. Au mas, au tiag mas. Au. Zog nres thiab. Zog sib nres yam nkaus tag. Tshoj thiab. Yog dhau daws los lauj. Ntaus kiag no. Yog, Yawg ntau kom tawm. Yawg ntau, yawg ntau kom tov tawm nkaus, ntau kom nrug nkaus. Ua tau zog los ces. Hmab. Ua raug ntawd tau puas tas, tau puas tas teb, yog kom puas tas nws mas npaum qhov ntawd, qhov ntawd kiag. Ob mas tshwm. Sib, mas tuaj sab hauv mas ua tsis tau los mas yawg muab mas txhom ruam dhau. Mas koj sab los, ua sab saud. Txhom heev tau, txhom, txhom, koj tawm kiag koj mas koj. Txhom kiag, yog rau kev kuj ntawd na. Qhov ncauj tshom lawm. Txhom kiag rau kev kuj ntawd ntawd na. Lauj na, sib sib zog. Tsis yooj yim kiag na. Tso ob tug no qhib tshav tshe nyuj ha nrau loj peb saib a. Tso tsov es nrau ntev no qhib tshav. Raug kiag tod li tod. Dub tod yog dau ces. Xyuas, nyom kiag pab. Raug tag nrho lub pob ntseg nyom tiag tiag, nrau tiag tiag, ua tiag tiag li koj ntag. Ntxim ntxim ntxim. Xyuas kiag, xyuas kiag. Rau kev tej dua sav. Me yuav pub zaum no. Coj nrau pem qhov tej los. Xav no hais zog kom pom cov nyuj ob lub taub hau. Thaiv Yaj niag cas tsis tawj, Thaiv Yaj niag, Thaiv Yaj niag, Thaiv Yaj niag. Rau kiag. Koj hais os, ib tsis ua li nyuam cov hais, liab koj ua li ntawd thiab os no ces koj ces. Ob tug no zog sib nres nkaus lawm. Sab, tam no sab nyuj so na. Kuv tuaj sab saum koj dau mas. Tus no ces mloog kub. Nyom lawm, nyom lawm pab no. Yav cas nyom lub qhov dub ntawd ho dab hau los. Zoo peb sib tshooj pem dawb na. Yuav ua kom plam thiab lawm. Tshab thaub kub sib sib yog. Tsheb sab deb. Cas ua ib lub nplaim plaws thiab. 6 nas this ntau no na. Rau mus sab pem ne. Rau mus sab pem ne. Tau. Rau kiag ntej lauj. Kub ntub ntsuav ntawd ntag los mas cas tau. Twb yog qhia kom txawj thiaj li, qhia kom ob tug txawj ib yam nkaus. Qhia kom txawj ib yam nkaus ntag mas los. Ob yau, rau kev kuj lauj, ob yau. Plaub yam, ob yau, plaub yam ib ntshuas ntawd ntag dua las. Ob tug no ntshe cia li, ob tug no ces muab es hlua xyoo ko taw thiab. Nrau ntev kawg kiag li ob tug no. 7 nas this tawm 8 nas this no na. Nrau li neb tau mas. Nrau li neb xwb mus muab es mus cev pas mus muab es koj ntswm xwb. Khi ko taw rub. Nrau me me li neb xwb tau los mas, cas neb nrau ntev luaj. Ob yau, tus no ntshai kiag, ob yau. Ke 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 ke. Tau nplaum tau ntshai kiag tom no lawm, tus hma no tau yeej kiag li qhov no na. Tsis ua cas na, lwm zaus mam li nrau dua na. Tus no tau yeej kiag li no lawm. Keej keej keej. Lub ntshav liab ploog tim no, los kiag li no, tau nplaum mus tsis tau tus no, yeej kiag li no tus no na. Tias suab maum xwb.